Witam wszystkich zędzonych na pierwszym w historii turnieju w Bućka. To wszystko, co się dzisiaj dzieje, to jest efekt roboty, jako zaczęło się w 2017 roku, kiedy mało Grepa Ledzi zebrała się, znalazła w zdrojach coś takiego jak kasiepski narodny sport i chciała to pocygnąć. No i tak jak mógł się spodziewać, bardzo wiele Ledzi machnął na to ręką i rzekło, że ma na to namkuj, że doć robić coś, co nie jest noźną balą. Ale jak widzę, udało się. Jesteśmy w tym punkcie, gdzie powstało Kasiepsko Liga Bućci ze 4 karnami, które witam bardzo serdecznie. Krebane Bruse. Gromówka Żukłowe. Witamy bardzo serdecznie na wielkim świątku Kasiepskiego Sportu, a konkretno Kasiepści Bućci. Turniej ten jest trzeci raz robiony z leżności święta fane. Zanim oni zaczną, zanim windą na boiścia zaczną grać, może prawie parę słów o tym. W uszłym roku, a konkretnie 18 Zelnika, bo Serpinca, jak się wydaje, był pierwszy w historii turnier zależności święta fane. Wtedy to prawie karna złożyła się na sztut przed tym samym turnierem. Mamy rok jak minął od tych wydarzeniów, a te spotkani. No i posobnym kroka w historii Bućci było powołani Kasiepści Lidzi Bućci. Tak ten sport wchodzi na czysto nowo widziała. No i na dzisiaj ta Kasiepska Liga Bućci rechuje 4 karna. Krebane Bruse, Łeska Lezeno, Gromówka Żukłowo, a Czurny Pójci Strzebiele, no to prawie te 4 karna biorą lato słydzel w naim turnieju. Pyra słów prawie o tych karnach, a o tym kto graje. Krebane Bruse to czarny koń na turnieju, 20 zelnika na turnirze tradycyjny Bućci we Wdzydzach miele zadebiutowany. Pierwszy raz mieli tak poprawdę cidlecie w rankach, no i jest zare dobre mesterstwo, a to tak podpowiada, że będę myśleć o nich jako o liderach. Dzisiaj gwes chcą dobyć też ta pozycja i je utrzymać, żeby być liderama Kasiepści Bućci. Kapitan Miklosz Rydygier zapowiada, że to selekcjonowany karno najbolniejszych wśród czlenysce trenujących na bruście Morlikłym. Łeska Lezeno to typowe stadeja Bućci prawie w Lezenie przebucia. Lezeno to nie bluz stolica Kasiepści Spiwa, ale też Kasiepści Bućci. Ekipa pod kierownictwa Krystiana Andryskłewsiu jest składa z Leży, nie ci budowali ten sport przed inauguracją. Do składu dołączył też halowy mister świata Mark Hebel. Mark Hebel i Krystian Andryskłewsi prowadzą Akademia Nożny Bale Kasubian, a Seweryn graje w sołeckiej lidze, reprezentuje Barłomino, graje w Bućka od zaczątku lata, także teraz czujemy śpiewani hymnu. Gromówka Żukłowo to postępny karno ci dzisiaj bycimy. Po słabym turnierze we Wdzydzach, gdzie zajął ostatni plac, zapowiadał obietkały punkty, ale w ostatniej chwili kluczowym jąku, że Dawid Drążkowści a Tomasz Połomści zrezygnował z udziału w grze, no i Karol Kunikowski musiał budować skład łed. Poprawdza od zera od zaczątku Dominik Konkol może wzmocnić skład, tymczasem pożyczono Halina Machol rety całą sytuację, zapowiada sobie honor, ale może czymś naj zaskłeczo, nie jej rzekły. Czarny Pójci Strzebielo, no grają bez Patryka Wille, ci najlepiej radzą sobie kondycjowo, ich mocną stroną jest też technika. Dobrze delegowany bale przez Zdzisława Willa mają wiele dziesiątce trafić w cidlok napastników. Rafał Szymelfenik bardzo ostro bietkuje z przodku, Głezi z powrota ma na swoje połowa. Pierwszy mecz ci dzisiaj byczymy tomdze Łeska Lezeno procem Gromówce Żukłową. W Lezenie z numera pierwszym je
Tomasz Czapla, z numera drugim Adam Hebel, z numera trzecim Karol Czapa, Mark Hebel to numer 5, Seweryn Maszota numer 6, a Christian Andryskowski z numera 7. Ich procemnice Gromówka Żukowo grają w składzie Karol Kunikłewski z numera 4, Dominik Kunkol, my dwójka na swojej kweszle, Halina Machol jest 5 i Kinga Jertowska je strójko. Generalno trzeba nima oddać, że je to jedyne karno, w jakim grają bialci. Nie wiem jak to z parytetama, czy so zachowano, czy nie. Jeśli wezmę na całą ligę, to zdaje mi się, że nie. Trochę tych bialków jest za mało. Jeśli minuta do zaczący meczy i przebycia muszę trochę zasady i zełe to, żeby balo trafić w punkt zona. To mniejszy okrągły pole, jak tym bala wleca, a później welecy tej dla karnej dobyty 1 punkt, jak łestunie, ty so 3 punkty. Przerywano linio, mamy wyznaczone pole łebarne, tym lewe brońca może beci, to widzi, koło to sztryfny polo, jak mdze faul, tej sztrofny je cesk. To trochę przebycie te regle grę w nożno bala, także tych, którzy nie znają, to myślę, że się nie pogubią. Do tego 3 punkty są jak balam we strzutku, a kto z obrońców ja wybije, te i tak tracą 3 punkty. W pole łebarne może być leno 1 obrońca, nikt inny tym nie wchodzi. Zaczyna się mecz od face-offu, co prawie widzimy, podkale są kapitanowie dwu Karnow, przebycia Łeska Lezeno, Gromówka Żukowo, w Gromówce Karol Kunikłewski, Łeska Lezeno, Mume, tym Christian Andryskowski. No i zaczynę w żółtych kweślach to oczywistno Łeska Lezeno i Łeni Baro, Łestro i do Zary do przódku, tu nie ma co żdać. Widzimy teraz tak naprawdę w sztrofnym polu całą gra się odbywa, także trzeba być bardzo uważnym. Cidlok nie za wysok, bo za to może być faul. Tu bela próba, to próba jako pewien Tomasz Czapa, ale próba nieudana, no i zaczynamy wybije bala Gromówka Żukowe. I będziemy mieli pierwszy punkt, dereje biedka to żeby był, ale Gromówka Żukowo wychodzi. Je próba dobyć punkty, no i nie ma. Adam Hebel belno soradzy i wybije dalek. No i zos jest na płe starnie Gromówci Żukowo. Łeska Myso wybroniony, idziemy dalek z numera 4 tere trzemy ta bala Karol Kunikłewski, jetyś Halina Machol, ale Tomasz Czapa nie dywy za wygrano. Łyżemy, co tu się dzieje, pomalinku, lecę. Nie, flot tak naprawdę mają grać. No i teraz próbuje Gromówka Żukowo dobyć jakiś pierwszy punkt w najem dziedziniowym spotkaniem, ale miejsce zdaje się, Mume, Łebarna, to Karol Kunikłewski tak młecko broni, ale je pierwszy punkt dla Łeski Lezeno, jaci zdobywy Christian Andryskowski z numera 7. Baro wieldziej brawa, także mamy pierwszy punkt 1-0 dla Łeski Lezeno. Przebycia oni grają pierwszy mecz z Gromówką z Żukowa, no ale Gromówka na razie jakoś mniej ty bale, no i tak ty zdaje mi się mniej agresywno graje bala wedeco i zacznie z numera drugim Dominik Kunkol.
No i by chcieliśmy narzesieć prawie do tego, co je gydl na zaczątku, że to łezka leze, no prawie tu w leze nie postadeja buci, także oni muszą pokazać, że najlepiej się tak naprawdę na igrze w bućka znają. Widzimy, że Adam Hebelter zszedł z boiska i wybije z numera 5 Mark Hebel. Pomalinku, ale nie ma na razie punktu. Tym z czwórkę jęło się wisno Karol Kunikowski, kapitan Gromów Ciziukowo, z dwójką tere Dominik Kunkol, ne i ty ze Słeska my próba dobe całe punkty. Ci co to ima uda, na razie tu w kul sztrofny łopela coś co dzieje, ale zdaje się, że punktu nie ma. Nie ma punktu. I dalej nie było Barna, raza to jest Halina Machol i Karol Kunikowski, oni dobrze dają sobie rada, we dwójka, dobrze bronią, no ale balatere wecidniony je pozapłyli, zaczynamy zys i coś tu so sta, Barna so zgubila. Barna Gromów Ciziukowo so poprawdę zgubila, dla te tyś mamy dredzi punkty dla Łesci Lezeno, Mark Hebel z numera 5 w 4 minucie. Gdzie oni byli? Mnie się zdaje, oni ślesowe pić psiwa, albo czegoś teciłe, bo oni się zmykli. No, ale widzimy, że tu jest wielka przewaga dise Łesci Lezeno nad Gromówką z Ziukowa. Jakoś ima to nie idzie. No i cietyl o tym, że mieli baro słaby turniej we wdzydzach i poprywdze grają dise biutkały honor. Zdawać bez samego, że chcą coś dobec, ale jakoś baro pomalinku to ima idzie. I z bala weszla, to jest rzut welny, zaczyna Mark Hebel, teraz z numera 3 mumę Karola Czapa, na swoim polu derchłeska, Gromówka próbuje, ale bala je webity, no i zus mamy szansa, je Barna, je punkt, nie ma punktu. Sandra Sławek Krause podchydę, żeby rozrzesić ta sytuacja. I coś mdze. Czy je punkt dla Lezena? Zdaje się, że jo. Mamy trzeci punkt dla Lezena. Mark Hebel z numera 5 w 6 minucie my dobety postępny trzeci punkt dla Łesci Lezeno. No i gra zaczął Karol Kunikowski, tym je też Dominik Kunkol, bala pośla zare w sztrofny pole Gromówci, ale Halina Machol bardzo dobrze biotkuje so w Barnie. Chłeco nie czasa spił, tak jak Gydl, ale teraz so uda wybronić z tej sytuacji. Ne i na boiście zmiana. Na boiście wchodają Adam Hebel z numera 3, Tomasz Czapa z 1 i z numera 7 Krystian Andruskowski. To po rechlisi zmianie. No i zaczyna Łezka Lezeno i zaraz przechodzi do ofensywy. Wesok nacidlekuje bala. I je punkt Barna nie uda się. Tomasz Czapa z numera 1 w 7 minucie dobety i 4 punkt dla Łesci Lezeno. I przebycia to je pierwszy pelowa, pierwszy edycja spotkania Łezka Lezeno, Gromówka Ziukowa. Jak na razie mamy 4 punkty dla Łesci Lezeno, a Gromówka Ziukowo sobie jakoś nie radzy. Dawid Drążkowski, Tomasz Połomści przebycia i ich nie małe, nie mieli zrezygnowany z udziału w grze zare przed turniejem, dla to też Karol Kunikowski musiał zbudować swój skład w Ziukowie od zaczątku, no i je to też widzę, że ani tym nie ma za wielki presję, ani
jaciłeś decha, żeby grać łeni zaflot tyś nie grają, a widzę jedzie Łeska Lezno idzie do przódku bardzo agresywno, no i tyś w wielu placach bardzo techniczno, nie boi się takich sytuacjów, w jakich sądza mógłby podyktować faul, ale wychody stałe cało. I teraz Adam Hebel je przybale, dalek, ale tu są Karol Kunikłewści i Wielgobiotka łe bala Stomysza Ciapo i z numera 7 je Christian Andrys Kłewścim za postępny punkt i je w 9 minucie prawie na końcu pierwszej płelowe Christian Andrys Kłewści z numera 7 my do bety punkt, to i 5 punkt dla Łeści Lezeno przebycia Gromówka Żukowo punkty nie ma nieżudnego. No cóż, ale jedziemy dalej, to i końc za pierwsze płelowe na gwes sądza MZW Gwizdewu i zaczyna iść na końc Karol Kunikłewści, Gromówka Żukowo, tym kulnieło je Kinga Jertowskie, ale z przebale Krystian Andrys Kłewści, ciemdze nie ma je dobra obrona. Baro Karol Kunikłewści sostyry, żeby wici punktów Karno z Żukowa nie straceło i może to są łudy, bo bardzo dobre w tej łebarnie. Nie, tak, nie można. To nie ma punktu. Sądza nie my te podrechowyny. Ledze z Karna w lezenie so to jest to, że nie ma 6 punkty, ale nie ma, po prostu nie ma. Widzę, że ty mi wiele nerwów łebczas ty i grę. Nie, łybyczymy. Nie ma punktu w każdym razie. No i tu biutka z bala midze Karola Kunikłewścim, ale je punkt. Sledny minuta meczu i je punkt myłe do bety Tomasz Ciapa z Łeści Lezeno i tym samym mamy 6 punktów dla gospodarza na jego turnieru. Ci udy są iść zacic, bo to idzie są tu minuta te mecze, ale sądza podyktował, żeby iść zacic akcja, ale myślę, że tam za rekin z nura 5 przebycia Halina Machol. Zaczynamy na i końc pierwszy płelowe. Przebycia, że mamy 6 punktów dla Łeści Lezeno, Gromówka Żukowo, nie my do bety na razie nic, może odmieni się to w dredzie płelowie 6-0 Łeska Lezeno, Gromówka Żukowo.